Xau kam xau maj lub xub txaij kuas yug tau. Txeeb nyiaj na, lawv sib txeeb nyiaj hav zoov. Peb feeb nyiaj na. Ces yog tias pab leej tau saib xwb, yog Yaj Lub Kum kuj hais ntej no ces peb xwb no ib txhia tus niam ab tus ab tus ab tom tes ua cov no ib txwm xab xab li ib leeg nyob loj 800 na, tab sis lam lub npe tsis xwb tsis pom nyiaj. Lam hais xwb faib nyiaj. Hais mas lub hom phiaj tsis yog li no, lub hom phiaj nej tso los yeej yog na. Thiab hais mas thiab tes yuav kam tswm tau, thaj coj Ntxuv tswm tau tes yem na, tso maj feem 10 mas maj 800 nyob Ntxuv feem 10 lawm, nyob lub Cab Theej mas yem maj 800 lub feem 10. Tsis keeg li ko li os. Yog kawg. Nim lub npe mas, nim lub npe kiag mas nim fais maj xwb, nim fais maj tes tus twg nyiam txaij, tus nyiam txaij maj lawm. Tsab Theej dlaim rau yem. Hais ib tug mas maj npaum twg txaij nyob Ntxuv. Li kiag xwb. Tas twg tsis txaus siab ces txhob muag, yog twg txaus siab ces kuv tso xwb mas. Li tam coj neb mam theej. Mas neb txais tam sim no mas 40, neb txais mas tam no yog 48.800.000 đồng. 48.800.000 đồng. Cia sib nyiaj tshaj na, tuaj ntsej muag dub txig. Tab dlav mas puas yam nyob tias zoo nraug tsawv. Peb tus xaa hab os, peb kuv tsis tias hoo hnub tus nrau.